Cordial saludo. En este video vamos a hablar acerca de la derivada de una función elevada a otra función. Entonces, sea una función y igual a f a la g, una función como base y una función como exponente, f siendo la base, g siendo el exponente. Entonces su derivada es, para hallar la derivada de este tipo de funciones, vamos a aplicar la siguiente expresión. Entonces la derivada de la función y' va a ser igual a y, donde y sabemos que es la función f a la g, multiplicada por g', la derivada de la función que está como exponente, por el logaritmo natural de f, es decir, la función que está como base, más la función g, que es la función que está como exponente, por la derivada de la función f, es decir, la derivada de la base, sobre la función f, es decir, sobre la función que está como la base. Entonces, de acuerdo a esto, siempre que tengamos funciones de este estilo, donde la base sea una función y el exponente sea una función, vamos a aplicar esta expresión al momento de derivar. Veamos un ejemplo. Entonces, sea la función y igual a 4x elevado a la 5x menos 2. Entonces podemos identificar en este caso que la función f es 4x, mientras que la función g es 5x menos 2. Entonces, por tanto, la derivada de la función x es 4 y la derivada de la función g es 5. Aplicamos nuestra regla de derivación. Entonces, la derivada va a ser igual. Entonces nos dice que es la función y, donde toda esta expresión me representa la función y. Entonces nos queda, por tanto, 4x elevado a la 5x menos 2. Y esto está multiplicado por, abrimos paréntesis, entonces está multiplicado por g', y g' tiene como valor 5. Entonces 5 por el logaritmo natural de f, entonces el logaritmo natural de la función f, que es 4x, más la función g, que es 5x menos 2, como son dos términos lo escribo entre paréntesis, por la derivada de la función f, que es 4, dividido en la función f, que es 4x. Y cerramos paréntesis. Entonces ya hemos reemplazado en nuestra expresión, por tanto, escribimos lo que nos queda al momento de simplificar. Aquí podríamos simplificar únicamente este 4 con este 4. Y nos quedaría, por tanto, 4x a la 5x menos 2 por 5 multiplicado por el logaritmo natural de 4x más 5x menos 2 sobre x. Esta función corresponde a la derivada de la función 4x elevado a la 5x menos 2, la derivada de una función elevada a una función. Ahora, vamos a ver cómo aplicamos esto. Cómo lo aplicamos a nuestra situación, al tipo de ejercicios que nos plantean en nuestro taller. Entonces, por ejemplo, vamos a hallar la derivada de la función q de x igual a 7x menos 5 multiplicado por 6x elevado a la 4x.
Entonces debemos observar que en este tipo de funciones tenemos dos expresiones, 7x menos 5, y esta expresión está multiplicando a 6x elevado a la 4x, ¿sí? Entonces debemos tener en cuenta que necesitamos aplicar la regla del producto. Entonces, de acuerdo a esto vamos a decir, por ejemplo, que vamos a llamar a la función 7x menos 5 como u, y como b vamos a llamar la función 6x elevado a la 4x. Hallamos u'. Entonces u' sería 7, la derivada de la función u, y la derivada de la función b debemos aplicar la regla que vimos previamente. Entonces recuerden que la derivada de la función es la misma función, 6x elevado a la 4x multiplicado por, abrimos paréntesis, la derivada de la función g, que en este caso es el exponente es 4x, su derivada es 4, multiplicado por el logaritmo natural de la función f, que es 6x, más la función g, que es 4x, multiplicado por la derivada de la función f. La función f es la base, 6x, su derivada es 6. Y esto lo dividimos en la función f, que es 6x. Simplificamos lo que podamos simplificar en esta última expresión. Entonces podemos simplificar el 6 y podemos simplificar la x. Quedando por tanto que nuestra función b es igual a 6x elevado a la 4x por 4 logaritmo natural de 6x más 4. Listo. Entonces, habiendo identificado la derivada de la función u y la derivada de la función b, recordamos que si tenemos el producto de dos funciones u por b, entonces su derivada va a ser igual a la derivada de la primera función, es decir, la derivada de u, por la segunda función sin derivar, por b, más u sin derivar por b derivada. Entonces, por tanto, la derivada de la función q va a ser igual a u derivado, u', que es 7, por b sin derivar, que es 6x elevado a la 4x, más u sin derivar, que es 7x menos 5, por b derivado. Y b derivado nos da 6x elevado a la 4x por 4 logaritmo natural de 6x más 4. Y ya tenemos la derivada de nuestra función q. Entonces recuerden que además de la derivada del producto debemos aplicar la derivada de una función elevada a una función. Feliz día para todos.